September 14, nag-deliver it 800 pieces nga kamanok ro Department of Agrarian Reform para sa broiler production under it PAHAP. Kaibahan man do feeds kara ag ro ana nga vitamins ag may iba pa. Unang cycle namon hay nakakuan kami man, nakabaligya man kami. Adaya kauna-una gid hay nabudlayan kami kat una-una. Indi kami, may plucker man kami iya. Hay indi kami kakuan, no, indi kami kaantigo mag-operate. Gin-ano lat-a namon, nagmano-mano kami. Medyo makaron hay medyo nag-antiguhan eon ako pagkuan, pagdipara ag paggamit it plucker, medyo maghumong kamon, buwa kami nabudlay. Ag ra amon kara nga contribution bilang cooperative hay ro ana nga bagay nga ginasilungan ku manok, raya hay ginkabuliganan it among mga kaibahan nga members para kang imaw nga ma-construct ag raya natapos man it madali. Daya natrapal gid ako, di siyempre maghapit sa panimagay, bantay ko gid man. Tanan man nga kuan, ginaayos ko gid ang mga medicines ag ro mga pagkaon hay sa insakto man nga oras. After 37 days hay malipayon eon kami, nakita namon nga ro manok hay manami eon, pwede eon imaw i-dispose. Pagbugtaw ko't agahon karon hay nauna ko anay ro kuan karon, no. Di pa ko pangape hay nauna ko anay pagsabol do manok, tubi. Una anay nalimpyuhan ko anay anang mga suelat tubi, tapos ro anang pagkan-an, ag bago ko magsabod. Napamusikan ko ro sanda, sir, taning kuan, ano nga, di-Bluetooth karon, diin ako nakuan para indi sanda makibot. May amon nga ginbaligyaan sa Altavas Public Market, ag raya may kontrata imaw nga marketing contract. Ag bisan mismo man iya ngani sa among barangay hay abo man kami nga nagbagakas. Membro ag bukon it membro. Ag raya hay ginkabuliganan gid namon, ag raya hay nagkita gid imaw ag nagginansya gid kami. Mabudlay kara mag-aning kuan, maglimpyo. Maglimpyo ko anang mga iti kara sa idagom. Siyempre, ginaano gid namon, ginasugod namon sa sako. Hay kalisod pa abi sa idagom mo, kahig namon don, amon anay ron nga ginatipon ag bun-agon, ag ginabutang man namon sa tanom man namon nga saging, tubag magagon. Nakabulig it mabahoe gid kamon iya sa among co-op, sa membro, ag eabi eon gid sa nag-alaga nga nakabulig sa andang mga estudyante, kabahoe nga bulig nga gintao it DAR kamon. Kaabo kami nga nakabenepisyo, gapasalamat gid kami it abo. Gapasalamat gid ako sa DAR dahil nakabulig gid kamon it mabahoe gid. Sunod namon nga kuan, maka-dispose kami kara, hay tutukan man gihapon nakon, batunon man gihapon kara pagbantay, ag alagaan ko man gihapon. Ag sa mga may gusto nga magbakae it manok, adtuan kamo iya kay Bobby Bartolome, hay imaw man ta ra aton nga caretaker, do kalidad kara hay panigurado.